Kwa miaka akari, bantu betwe Kiongo baturaa kuririra atongeria bo kenda bathiatila taito cia miunda yoo, ira bakuona ni umwe neturaa ruone nontu itiwitania na taito ira baerwe ni thirikari. Akari baa ni bathinikite bunene kinya kweria kuthiatila na athiatiri ba kioto bara bethirite bakieria kuthiatila miunda ii, bakiuga taito ira baerwe miaka mithiru ni Rais William Ruto itiwitaniria na miunda yoo buru. Mwandiki wetu wa nteto Nicola Chabari nariungirite akari baa kenda kuthiatila kinyamara kii, na kii ni gichunchi kia biiri kia rono rwa mwanya miunda ya ruo. Muturie akeja kwaluka ntikumenya, na akaukuma mundene juu nontu iukwonania jwake gitaitu. Antu betwe Kiongo Adjudication Section iri na miunda karibu 7,000 ira iri na title deeds na ene bari nacio njarani ciao. Ti title ira ni mbicha twanenkerwe cia twangaica. Kuringana na akari na ene miunda ino, o amwe na nkuruki ya antu bara bangi bai na njara untuni bwa kuthingatiria title deeds ino, title deeds 5,200 ya title deeds ino cionthe 7,000 iri na mathina nkurani. Ikuthiurunka ndene antu betwe, ndethira almost 90% ya population ya antu betwe Kiongo ward, miunda yoo iti sawasawa. Out of bara bonthe baegi title i thirikari 7,000, title 5,200 iciari na thina. Indi muntu yaani ugwita na chuma ri, nkare nthi njirene na mukebe ndombe kenda mbonerwa munda. Thina ya mbere ira iri na antu baingi bara bari na title deeds njarani ciao ntere ino, ni ugwati bwa kwithirwa uri na munda ntura na, indi kuringana na title deeds ira uri nayo njarani ciaku, irionaniria ati munda uju uri ntere cingi, nontu mapu ira iri na title deed inkurani na mapu ira iri groundini yongwa. Munda uyu wa kanisa irionekana sheet number 16, Kiani. Na ara kanisa iri, miunda ikirio 4, miunda namba 4. Namba 4, na tutikumiiba au, na tutikumenya ni ata cieyaire o. Uwe namba ekwa i 6236, iti munda okwa, i Kiani iri, sheet 16 16 1, na nai 15 15. Kwou indi uuni nti na munda. Title ikue uti muntu one e munda na irari. Untu uyu wakwa yu ukwona ngwete yu, ugete mucii, na ni munda uyu ndimaira ana bakwa, na yu anthomethacia na yu ana bakwa, yu athamire endwa nture ngwitwa Kiro Mwathi, na ndi nture Ekaolu uni. Namba yekwa itioneka aambokete. Na kinya thina ingi ndi nayo, ndi na kinya title. Ntichi na munda yu yuri, na ntikumea nkoro yona ku, na tayari ndi na title. Mbithiritwe ndi na munda jwakwa side cia Kiro Mwathi, lakini mwanka thaa ii title imboneria ni na uria rwongone rwa Kaelo juri. Thina ino itigite antu baingi batete miunda yao tayari kiri antu bangi, na kinya ugwati bwa kwithirwa muntu no athamwe mundani gwake uratwire kwa igita riraja, igita rionthe ni muntu mugeni. Kwi bo baritirwe aria batwire kuuma riria bacherirwe, na riria bayuyu bo na kiuyuyu baitirimire in that ancestral land. Lakini watirima ki title ikiayanwa, muntu aikitue kuraya uku inya agaikua irimene. Ni no nturaa munda okwa, no nturaa munda okwa. Nindi ntuku ii ndejire kubumbua munda nti nacio, ni ntuku ya title. Ndatura mbici ndi nacio ni. Indi ntuku ya title nio ndejire kubundua uti munda ndi naye, ndi nacio. Hatari imwe iria nkwona ya aria mbokete, kinya muntu uria wokumenya akamenya namba yawe nio yi gwakwa. Hatari iria imwe ya mbere ni ati nwa ambebeli gwakwa, agukura kutumia kwebeleka inda investire mbakite bwega. Namba ekwa e munda iti ki munda okwa. I namba cia antu bangi iri kuo, indi ni kinya aria mbokete ikwaitha. Kwou ni urundi ntikumenya ithe inyamene kana imuutene ndi munda iyo aitire. Muntu uria nwe twankene nwe kwona ni munda okwa uti mapuine iria ariterwo. Aikurita rwoo, irio munda jwonthe jwatwikire ijwake. Thina ya ciiri iria yonekanite kiri miunda ino ni ati muntu aina title deed, no indi kuringana na mugana uria kwonekanira kiri title deed, inkurani na mugana gwa munda gungwa uria uri groundini. Acreage. Watirima acreage iria iki title, tio mwene munda akuuga nio iri ki ground. Munda jwari kampuni ithatu, na kuriruka munda juu ti uyu ani, alafu jwakwa ndire kutuga ni uru juri, na jutikwonekana. Munda okwa ndi ni nkuruki ya ika 3. Na jwi nkuruki ya ika 3, biri kwoneka kuo ni 0.20. Nandi kwou miunda yetu ikethuki buru, miunda ya Luciuti ikethuki, na antu betu jonthe asawa, uti muntu uai munda umwe. Na bungi bunene bwa bwithiritwe bukinyamaria antu baria bena title deeds ntere ino cia antu betu Kiongo adjudication section ni ati title iria cieanitwe i thirikari, watirima title, riitwa riria ri title-ne, tirio ri kibandene. Title ii ni ekwa, yandikiri muntu ungi, lakini munda ii wakwa na icio yu turi. Ni folio number 601, ye 601, na ni munda okwa ya ka ndaurire, na kinya ndaurire tuu wandikiri title. Title yandikiri muntu ungi. Mapu imbingi kuno, uritwa watirima munda, yuu waku, iyo itani barabara. Lakini kwatwika guti na alama ira betaa brace cia kwonania munda yuu na yuu umwe, ka ywathurani barabara. Tayari urikitie na kwona thina yongwa ira iri na minda ya adjudication section ya antu betu Kiongo, turaikane kiri gichunchi kia bithatu, nkwonerie bura akari bongwa baibuthuranirie na bathingatiritie untu bubu, no indi mwanka thaino batirona gicokio. Twethirwa bitiu cionthe twarega kuthikirwa. Antonia Weru TV, Peter Nicholas, Chabari.